Halo teman-teman, jangan anggap enteng ngorok. Saya Draw, avatar Dr. Andik Wijaya, founder XBT Health Style. Banyak orang beranggapan ngorok atau mendengkur adalah tanda tidur yang sangat pulas. Artinya mereka yang selalu mendengkur dinilai memiliki kualitas tidur yang baik. Anggapan ini salah. Mendengkur bisa menjadi tanda kondisi kesehatan yang buruk yang tidak boleh diabaikan. Dalam penelitian yang berjudul Sleep Apnea During REM Sleep Linked to Memory-Related Brain Changes yang dipublikasikan di Jurnal American Academy of Neurology tanggal 7 Mei 2025. Hasilnya, mendengkur seringkali disebabkan oleh kondisi medis yang disebut obstructive sleep apnea, yaitu henti nafas akibat sumbatan saluran pernafasan saat tidur. Mereka yang mengalami obstructive sleep apnea cenderung mengantuk atau mengalami kelelahan di siang hari, meskipun merasa cukup tidur di malam hari. Bukan hanya itu, sleep apnea menyebabkan pembuluh darah otak mengalami kerusakan, jaringan otak kekurangan oksigen, dan mengakibatkan rusaknya fungsi memori yang berujung pada demensia. Jika kamu memiliki pertanyaan, jangan ragu menyampaikannya di kolom komen. Sleep apnea memiliki kaitan erat dengan obesitas dan hipertensi. Mereka yang kelebihan berat badan dan menderita hipertensi cenderung ngorok saat tidur. Kalau kamu atau orang yang kamu sayang sering ngorok, segera atasi penyebabnya. Cara untuk mengatasi obesitas sangat sederhana. Perbanyak konsumsi makanan rendah kalori dan tinggi serat, yaitu plant-based foods, serta kurangi makanan berlemak termasuk gorengan. Dalam 1 gram lemak atau minyak goreng terkandung 9 kalori, sedangkan 1 gram karbohidrat atau protein masing-masing hanya mengandung 4 kalori. Jadi yang perlu kamu hindari untuk menurunkan berat badan bukan karbohidrat, tetapi lemak yang banyak terkandung pada daging dan berbagai gorengan. Selain itu, kamu harus rajin olahraga. Subscribe ya. Ingat, sehat itu murah, sakit itu mahal. Salam sehat, XBT Health Style.